Hey guys! Yani hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim Gönlüm TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzu sizlere ikinci kez çekiyorum bunu. Buraya yeni harita bu arada arkadaşlar. Yeni harita bu. Yani burada ümit etmeyin ben kazanırım. Birazcık kötüyüm çünkü bu haritada. Bu arada kulaklıkla oynuyorum. Bana ait bir kulaklığım var. Kendime ait. Kulaklıkla oynuyorum. Kendime ait ama. Kulaklık komple benim babam bana verdi. Allah. Kızım oradan düşersin sen. Buradan değil. Böyle değil. Ya. Niye oturuyorsun? Ben seni anlamadım kanki. Meteor. Meteor kaç. Kaç meteor. Arkadaşlar meteora hiç tebessümüm yok. Hop. No. Bir dakika. Oturursak ne oluyor ben anlamadım. Bir şey olmuyor. Daha demin yukarı doğru çıkıyor gibiydi de. Hop tamam. Çıkıyoruz arkadaşlar. Dikkatli ama. Buraya şöyle de aşağı iniyoruz. Tamam. Anladım ben işi. İn yemin billahi. Çocuk. Hay ben senin. Allah kahretsin. Çocuk attı. Quest bendesin. Oh öldün. İyi oldu sana. İyi oldu, ben seni gebertmez miyim? Gıcığın teki arkadaşlar. Beni niye öldürüyor ya? Benim suçum ne Allah aşkına? Hayret bir şey emin billah. Hayret. Geri at beni. Ses var diye bazen konuşmayacağım. Birazcık daha açalım ses. Bu yeter arkadaşlar. Deniz. Bir kulaklıklayım bu arada arkadaşlar. 34'e indim ben ya. Birinin önündeydim arkadaşlar. 34'e indim. Kaç. Başımı kaşımaktan gidemedim. Şuraya böyle yukarı çıkacağız arkadaşlar. Oh hello. Hi sana da hello. Arkadaşlar ben bu üstü çok beğendim. Düşmeye. Quest düştün. Oh iyi oldu. Sen beni iter miydin? Şimdi arkadaşlar. No ya. Çok az canım vardı arkadaşlar. Zaten arkadaşlar videoyu durdurmama gerek yok. Çünkü kısa oyunlar oluyor. Points alıyoruz. Ben şu anda yukarı çıkalım. Kaçıncı point sırasındayım görelim. Hemen gidelim. Deniz önümde benim. Benim Gönlüm TV 30 point. Yani sondan dördüncüyüm arkadaşlar. Görebilirsiniz videoyu durdurup. Bakın. Ya üstüme ne çıkıyorsun çocuk? Da. Gef. Ya ben ölürüm arkadaş. Dur bakalım arkadaşlar. Bakalım çocuklar neredeymiş. Oraya atlamaya çalışmayı düşünüyorum. Böylece. Tamam buldum yeri. Quest'in kafasındayım. Ama uzakta bence.
Hop atladım arkadaşlar. Ama en fazla yarım metre. Of. R diye birileri var kafaya göre değişik değişik. A1, R2, 2, 3, A4. Nasıl bir isim lan bu? Anlamadım. Arkadaşlar hala sondan üçüncüyüm. Dur ne oldu? 34. Tamam arkadaşlar birazcık yükseldim. Çünkü bazıları oyuna yeni geldiği için yükseldim arkadaşlar birazcık Sıram yükseldi. Bu arada arabaların içine binebiliyorsunuz. Ve ben nereyi hiç sevmiyorum bilir misiniz? Tsunami'yi hiç sevmiyorum. Siz tabii tsunami ile karşılaşmadınız. İşte ondan siz iyisiniz. Oyunda tabii ki tsunami ile ya. Burada ölürüm ben ama ya. Neyse ne yapacağımı biliyorum. Bunları aşağı düşürüyor bu. Ben biliyorum. Standard. Kaç. İn aşağı hızlı in. Arkadaşlar. Yerler kopuyor. Bir şeyler oluyor. Of abi bunlar benim üstüme düşmeden kaç. Ama ağacın gövdesi de gitmiş yani boşu boşuna değil. Abi öleceğim. Koş. Ya tamam. Abi her şey birbirine girmiş arkadaşlar. Her şey birbirinde. Bu ne ya? Arkadaşlar. Her şey birbirine girmiş. Bu ne? Nasıl öldüm? Neyse arkadaşlar. Video bayağı bir uzun oldu diyeceğim. Kuşum açıyordu. Defne. Ona hemen bir arkadaşlık isteği yollayalım değil mi arkadaşlar? Ne de olsa o da bir Türk. Defne. Baruç. Neyse arkadaşlar ben gözükmüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu eminim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.